Sekretáriu Estadu Pekuária husu ema hotu atu servisu hamutuk hodi kombate moras raiva. Moras raiva ne'ebé daudaun ne'e espalla iha territóriu nasionál hodi hamate ona sidadaun balu, kontinua sai preokupasaun públiku, tanba perigu ba ema nia vida bainhira la halo tratamentu lalais. Nune'e Sekretáriu Estadu Pekuária husu ema hotu atu bele koopera ho ekipa tékniku, nune'e bele minimiza moras ne'e no evita númeru vítima mortál. Governante ne'e hato'o lia hirak ne'e iha abertura selebrasaun Loron Mundiál Raiva, sesta ne'e iha suku Bobokase, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Husik hela lia-menon ba ita-nia komunidade sira, oinsá para atu kontinua servisu hamutuk ho ita-nia tékniku sira. Ita-boot sira hatene tékniku sira halo hela vijilánsia. Hanesan ohin ha'u dehan katak, mezmu ke iha dezafiu oioin, la hamate sira-nia vontade atu servisu hamutuk. Agora oinsá para komunidade iha konsiénsia rasik, se karik lakohi sira-nia asu ema to'o iha situasaun perigu laran, sira tenke iha konsiénsia lori sira-nia asu ka kontaktu tékniku sira oinsá para atu fó vasinasaun ba sira-nia asu, busa no dikrauk. Organizasaun Mundiál ba Saúde Animál nian, sira-nia vizaun no meta globál ne'ebé mak to'o 2030, ita tenke elimina ka halakon ona moras raiva. Nune'e komunidade sira bele livre ona husi moras sira-ne'e para evita númeru ema mate nian atu aumenta. Diretora Nasionál Veterinária hateten, daudaun ne'e estok vasina ba moras raiva sei sufisiente hela, maibé dezafiu ne'ebé mak ekipa tékniku hasoru iha prosesu vasinasaun mak falta kooperasaun husi komunidade. Estok vasina ba animál ne'e, ita hatene katak husi tinan kotuk kedas, governu Austrália apoiu 200 mil doze mai iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas i Floresta, hodi hala'o vasinasaun ba asu sira, asu, busa no lekirauk, ne'ebé ita-nia estok ne'e sei sufisiente hela, até agora ita sei iha 30 mil e tal doze ne'ebé mak iha ita-nia cold storage iha fatin malirin ninian, no mós iha prosesu ita mós sei enkomenda tan, importa tan vasina ne'e iha 50 mil doze. Ne'ebé ita-nia vasina ne'e restu 50 mil doze ne'e sei iha ita-nia banku vasina iha Organizasaun Mundiál Saúde Animál ninian. Dezafiu ne'e maka tanba ida-ne'e moras foun, komunidade barak ne'e la komprende. Sira la iha koñesimentu kona-ba moras ida-ne'e. Ita la'ós totalmente fó sala ba sira, tanba sira lakohi koopera ne'e mós iha kestaun ida tanba sira la komprende. Tanba ne'e maka ita nafatin halo meius hotu uza média sosiál, uza média eletróniku, liuhusi televizaun, hanesan agora kanál ita-boot sira mai halo kobertura hanesan ne'e, bele mós hatutan informasaun ne'e. I meius sira-ne'e nafatin ita-nia kolega médiku veterináriu sira, ami na'in hira iha ne'e, ami nafatin tuur hamutuk hanoin halo planu ne'ebé mak sempre bele hodi nafatin atrai ou bolu nafatin atensaun ita-nia komunidade sira-ne'e. Presiza tempu atu ema hotu-hotu bele komprende kona-ba moras rabies. Iha sorin seluk, vítima ne'ebé sofre asu tata hato'o nia testemuña kona-ba vasinasaun katak, maske nia hetan tata husi asu ne'ebé moras raiva, maibé oras ne'e nia kondisaun saudavel tanba hetan vasinasaun husi ekipa téknika. To'o agora ne'e ha'u la sente moras oin-oin, ha'u sente buat kontente, sente di'ak uitoan, ha'u la sente moras, atu isin moras ka olfatu moras, olfatu moras mak iha tempu, ne'e iha tempu duni. Ha'u la, foin daudauk ekipa sira husi nasionál mai husu ha'u, husu tan ha'u mós, ha'u dehan, to'o agora ne'e ha'u hetan moras saida, ha'u to'o agora ne'e ha'u la hetan moras saida, ha'u sente di'ak, ha'u sente ha'u-nia isin normál hela. Ha'u vasina ne'e ha'u la sente moras ne'e. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Veterináriu, iha tinan 2024, ekipa téknika vasina ona animál ho totál 50.000 resin, no iha tinan 2025, ekipa konsege vasina animál 10.000 resin. Animál hirak ne'ebé hetan vasina mak hanesan asu, busa no lekirauk. Ekipa kobertura, GMN.